Wayahan malam minggu Kuraun mencari harim. Harim belum dapat, parut kosong ku bawa nangkring. Tak tamu tempat hanyar angkringan pak Raden. Para hotel Ratu Ilok tempat santuy nang bingking. Lakas pian datang langsung kawayo go food online. Ayam geprek ayam lalapan aneka sate minuman panas wan dingin. Pas ku makan soto Lamongan kuahnya kada tanding. Ku makan bakaran cakar sosis sekali mituan hati. Bumbu marah seperti daging magin tambah kanyang. Pas ku makan nasi kucing atapalo kanyamanan. Nata sandar di tawing pas bayar di kasir kenapa